Mabuyani, munjani? Salibonani muli yeZimbabwe. Ngiyalamukela njalo kwenye episode embeni lephathelene nelangeni lanamuhla. Ithi ngitsho okuphakathi kwenhliziyo yami ngoba kunzima kuyasinda. Namhla ngiliphathele ama-secrets angu-2 avela kudadewethu lobhuti wethu. Ithi ngiqale nge-secret kabhuti wethu. Sakubona sisi, ithi ngitsho lami okuphakathi kwenhliziyo yami. Ibizo lami uzathi nguJames. Ngileminyaka engu-41. Okwami kunzima. Mina ngihlala ekhaya, yikho engakhulela khona. Ngazalelwa khona njalo. Ngibona ingathi ngilabo phose 20 years ngitshontsha. Ngilisela ngoba noma ngemva kwesehlakalo esangiwelayo, ngilokhe ngitshontsha izinto zabantu. Ngibona sengadluliswa. Ngingathi ngaqala ukusela ngisesesikolo, ngithatha amapheni abanye. Kwaba yinjayela ngaze ngagcina sengitshontsha ukudla lemali zabanye lama-teachers. Ngikhaya sakhula sidubeka, ubaba wami wayesiyatshontsha emasimini abanye ukuthi sidle. Kwezinye izikhathi wayecela, lami ngabona kuyinto engcono ukuyenza. Ngaqhubeka ngagcina ngitshontsha imbuzi, inkomo, konke nje as long ngingakuthengisa ngizuze imali. Isigaba sonke base bengazi. Kodwa ngayala ngilokhe ngiqhubeka. Abantu base bengisaba noma bengahlangana lami. Ngikhuluma so, ngazwa nge-channel yenu bekhuluma ngayo, ngathi kumele ngidinge ifoni. Le ifoni engilayo ngayitshontshela umuntu eGrowth Point. Last year ngatshontshela omunye ubaba onye ngathi ukhulu imbuzi yakhe. Isimemezelo ngasizwa esokuthi otshontshe imbuzi yami bo akayilethe. Mina ngathi umdala lo uyahlanya. Imbuzi esengayidla ngayiqeda. Abantu bangitshela ukuthi ngabe uyahamba uyexolisa, kodwa mina ngayala ngathi ayisimi. Kwathi ngelinye ilanga ngilele, ngazwa ingathi ngiyahlatshwa emlenzeni. Kwakungathi yinariti engihlabayo. Ngavuka ngahlala. Ubuhlungu bakhona babusiya enhlizweni straight. Ngathoba ngamanzi ahudumalayo letswayi ngalala. Ngavuka ekuseni unyawo lungaqobi phansi. Ubuhlungu bayalabungezelela. Ngathi ngikhangela ngabona ingathi kuyavuvuka. Kwakungathi kulento ephefumulayo phakathi. Everyday into le yayikhula njalo yayiphefumula. Okwamanje amabhulugwe ami awasakwani emlenzeni lowo. Ngathi ngihamba ukuyabuzela bathi kimi ngileqoqo phakathi konyawo. Ngaloywa ngumuntu engamtshontshelwayo imbuzi yakhe. Ngazama ukuyaxolisa kodwa yena wathi mina ngayala ukuthi nguye ngesikhathi eze ephe umlayezo. Ngiyahamba kodwa ngizwa ubuhlungu. Ngathi ngisizwa bekhuluma ngale channel, ngathi kufanele ngidinge ifoni. Ngahamba eGrowth Point ngafika ngahlala kwesinye isitolo ngisabona isimo. Omunye usisi wawisa ifoni yakhe. Ngahle ngayidobha ngasuka khonapho. Ngacatsha ngambona sephenduka esebuza abantu ukuthi akula muntu obone ifoni, kodwa abantu bathi hayi. Wayesithi ngemva kwefoni kule mali yokuthi ebhadale ibhasi. Mina ngahle ngathi ngcono sengithole imali ye-airtime. Noma ngisizwa ubuhlungu emlenzeni wami, ngizwa umoya othi hamba uyetshontsha kuphela. Ungathi ngadluliswa. Yiyo ke i-secret evela ke kubhuti wethu. Ubhuti wethu yena uthi ucela usizo. Uthi yena waloywa ngomunye ukhulu, watshontshelwa omunye ukhulu imbuzi, so ukhulu nalo wamloya. Uthi uleqoqo phakathi komlenze. Amabhulugwe asakwani, so uthi ucela usizo. Bakithi asiyekeleni ukuthatha izinto esingazisebenzelanga. Umuntu funda ukuzisebenzela izinto zakho. Funda ukudla into oyisebenzeleyo. Yekela ukuthatha izinto ongazisebenzelanga.
liyekele isystem yokuthatha imbuzi zabantu, inkomo zabantu, lingena livune emasimini elingalimanga. Abantu asifundeni ukuzisebenzela, sifunde ukudla izinto esizilimileyo sodwa, izinto esizithenge ngemali yethu. Asambeni ku secret yethu eka dadewethu. Linjani sisi? Ibizo lami lizangithi nguSiphe. Mina ngangisebenza eJoburg njengemaid, ngangiyi-stay in. Indlu yayinkulu leyo, zonke izinto zazimhlophe, imali yakhona yayincane. Lapho babengafuni ukukhweza, besithi abalamali. Kodwa babethenga izinto eziningi ezibizayo, bethenga izicathulo ezibizayo. Kwakungihlaba enhlizweni yami. Umama wakhona wayehlupha. Lokhu uphambanisile, lapha uphambanisiwe. Yiyo eyayiyimpilo yalapho ekhaya. Ngesikhathi kuthiwa kuzaba le-lockdown, bathi ngihambe ekhaya bazombiza nxa isimo se-lockdown sesiphelile. Bangipha isalari yenyanga yona leyo kuphela. Baphuma besithi bayathenga bonke labantwana. Iphini yesafe ngangiyazi, ngahamba ngayavula, ngathola kule mali eningi. Ngathatha imali, ngavala. Ansoke ngitsho ukuthi ngathatha imalini. Ngayifihla empahleni zami ngoba babethe ngithathe zonke. Baphenduka sababhizi ngokupheka ama-groceries. The following day ngavuka ngageza ngavalelisa. Ngafika ngapha eZimu, ngagcina imali leyana ngoba kwase kuyisimo se-lockdown. Ngathi sesiphelile ngavula amabhizinesi ami koBulawayo. Kwaqala kunzima kodwa okwakathesi sokusebenzeka. So far angahlangani lokubi. Iline le-WhatsApp ngalahla, ngaba lelinye. Izinto ziyahamba, sengile mota le-stand engiyakhayo, yiyo i-secret yami. Kunzima. Kunzima. I-secret leyi yebo udadewethu uthi akakahlangani lokubi kodwa mina I don't encourage ubusela. Noma ungahlangananga lobubi kodwa okusalayo ukuthi watshontsha leyo mali waqalisa ngayo ibhizinesi. Ubusela bubi. Asikwazi kumbe mhlawumbe okubi kuzobuya ngoba omunye umuntu uyakwanisa ukuyekela ukukuhambela, but one day kuyakwanisa ukumhlaba enhlizweni ukuthi umuntu lo wantshontshela imali yami ithi ngimhambele. Uza kuhambela ekulungisa. So it's not something ongajabula ngayo ukuthi okwamanje akulanto embi engike ngathi ngayibona ngoba awukwazi ukuthi kuzophetha ngani. Bosisi elisebenza ezindlini, especially nama-stay in, mali ngabona ama-safe abalungu, lingaze libona amaphini abo, yekelani ukuthatha izimali elingasebenzelanga. Lingavula ama-safe abantu, lingathathi imali ezingasozeni. Noma umuntu engaze kwenzelo into embi, Antoni ukuzosebenza khonapho, sebenza uthole imali yakho, uthumele ekhaya kumbe yenze whatever okwenza ngemali yakho. Yekela ukuthatha izinto ezingasozakho, suthiseka ngayena le imali abakupha yona. Makuyikuthi uyabona ukuthi ayumsebenza usafuna ukusebenza khonapho, ngcono uchiye udinge omunye, ayikhona ukuthi utshontshe. Noma eBhayibhelini kuthiwa do not steal. So yekelani ukuthatha izinto zabantu. Angithi lingathathela ukuthi ngobusisilo ukuthi sofaka akazuzi into akakaboni into yembi, wena susithi lami kufanele ngenze khonoko. Uzayenza khonoko kanti bona laba ezaba imali bazilungisile okubi sokukuyehlakalela, and then susithi ngaze abaye besithi ungathatha izimali zabantu esefina kulanto yokuyehlakala. Abantu bayachiyana. So asichiye nini system yokutshontsha, asisuthisekeni ngakhonoko esilakho. Bengicela li-comment, li-like, li-share. Ngiyabonga ngokulalela i-episode le engibuyela elangeni lanamuhla. Ndaboka.